yanyalewao. Tsimwambia namba wallahi la adhim, yi daula ya Komori wafanya jitihadi, na wami tsisirongowe pvanu. Wasubutu warongoa amba watsotowa mali, wapvezo wantru mali zapara harumwa 8 millions au 10 millions. Ne tsisipvolwa nafasi narongoa pvanu. Parce que wasuyelewa zo nizilaguwao, amba iyo combat, iyo combattant. Donc, pvapvo risuregea wananya watukufu. Nendo wamumwambiani, msuregea pvwahanu naka. Pvapvo kwezi risuregea pvwahanu raka. Randrise. Pvapvo Asumani. Yi bahati mbovu waipara ne kuji. Uona Omori bahati ndjema. Pvo wakodja lemenguni, wadjema zaho waka wakotseha. Uka wakolia na wadjema zaho wakotseha. Be wallahi la adhim, iyo karisina ta shaka. Asumani isuku utsofarikiu, ta wadjema zaho, wana waho, kawasubutu washemeledza. Amba kula mwiyao Azali Asumani nadje, kula mwiyao riali ya deni nadje. Angalia, iyo nde idalili ya handranu hanyesao yo ulemenguni pvanu. Utsoona, isuku Ahmad Abdallah Samba tsola ulemenguni, amba wananyahe, wadjema zahe, wambendzao, watsoshemeledza. Wadjema zahe wa Ahmad Abdallah Sambi, watsoshemeledza. Wadjema zahe wa Salami, watsoshemeledza. Harumwa ezi micro, wadjema zangu wa mabega watsoshemeledza. Kula mwiya wa bega na jerjer juwe, amba Asumani ya riali ngapvi. Iyo mengoni mwa ezi bahati. Na iyo nde inamna mwanadamu angalia ukaumu ya ubinadamu. Djapvo kana risilwa, be wadjema zatru, watsorenga izi risque, washemeledza amba kula mwiyao raisi Ahmad Abdallah Sambi na adje. Ibahati mbovu ya Asumani waipara. Wadjema zaho kawasubutu washemeledza. Wahima washemeledza amba kula mwiyao batwa Azali na adje arongowe shwa mwiyao. Wallahi l'adhim. Iyo mengoni mwa mpatso wa handrara mpatsani. Rimpa. Pvapvo wame abeka nsushemeledza pvanu. Niwambiye iparti ini irwa amba parti Juwa. Nimwambiye Ahmad Abdallah Sambi. Nimwambiye Salami. Nambiye kula mwana wa iparti Juwa. Ili amba rumdunga Azali Asumani 2016. Kula atowa riali amsaidiyeyo Asumani wa Azali. Nisishemeledza pvanu. Hadjikali. Rawa walio mazipvani. Kula mtru atowa riali yahe. 2016. Kula mwana wa parti Juwa umdzuwani atowa riali yahe 2016. Mahususu wana wa parti Juwa Ndzuwani. Nena wa Ngazidja na wa Mwali. Kula atowa wakati ili amba rakwende saidiya lifudjari lini litawali. Wantru watsorongoa amba halu huvote, mtru upatswa, mtru uyilwa. Na ridjiprépare, na hikarifu, ne riwangishiye wana, riwambiye wana kula mtru atowa riali. Wasitsi wantru wanafiki, mtru kasangihe shitru ili amba mtru kaitowa. Wanyu mlio amba nde mwakapvinge zimpanga, mwakwendre wana na zalake mfaume Mtsamudu, mwendra iseni, kula towa nguvu za mwili zahe, adjuwa amba ini deni na mwangihe, harumwa izikayi, na rwangihe. Na rwangihe mtru nafanye zihisabu, isuku Asumani atsofarikiwo, rendre rasike ishilili, na ika karafa kadimu. Raziye ishilili na ika mafundi ya Komori. Pvapvo wanyu mlio Mitsudje, na mprépare, wanyu mlio Mitsudje, wanyu mumwaniliyao Azali, na mprépare, na mprépare. Be Asumani hifa kasenda ukaburini. Wa Mitsudje, wa Mitsudje, Asumani hifa kasenda ukaburini risumziya. Pvapvo iyo nde mana nshemeledza upvanu. Kula mtru atowa nguvu za mwili zahe azidjuwa na zangihe. Wakati rakodjo mwavota Asumani, mana izi mali nyengi zalawa Ndzuwani, wasi nde razitowa, wasi wana wa parti Juwa. Ahmad Abdallah Sambi na wasi nde ratowa izi mali zizo. Izi mali nyengi zalawa Ndzuwani piya zafanya siasa ya Azali. Izo wasi nde ratowa, wasi parti Juwa. Iyo ntsi ila gwa hajikali. Wasi ratowa. Na imana ratowa pvwa wantru watsono wamba iyo siasa. La. Wa mabega Azali Assoumani, wa mabega Azali Assoumani ani convaincu ha i Kur'ani ya Mwezi Mungu. Ani convaincu ha i Kur'ani ya Mwezi Mungu. Waina habari. Wani convaincu, ani lapva amba nahika adja raisi adjoka baba mlezi. Alele intsi. Asidjoka baba. Be kasidjoka djuhulahi. Pvapvo ani convaincu. Tsitowa shangu, tsitowa izi nguvu, tsitowa izi mali, tsitowa hapvo ili amba arenge Kur'ani ya Mwezi Mungu, nde ayihentsi shahidi. Amuhentsi nde Mwezi Mungu shahidi. Pvapvo kwezi. Pvapvo ntsumwambiyani wananya watukufu. Amba nari préparer ya mabuku. Ya mabuku, nari préparer ya mabuku, riyapvelehe mabuku ya deni. Ruombeleshedze mufti. Amba Falmurduni Assoumani ahifa. Ka lazimu, na ika kweli zini mwamba ukweli. Lazima kwezi rafikana piya. Zifahamise Said Ibrahim. Izi mali mwatowa. Kula towa mali. Naripange ya mabuku ya izi mali izo mtru angele zi kweli. Wanyu watru wa parti Juwa mlo Farantsa mwatowa izi mali zanyu. Mwatowa izi nguvu zanyu. Naripange ya mabuku. Azirahikia twi yali hamba Azali Assoumani. Na ika karafa kadimu. Be rikiamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Naripvinge ya mabuku piya riwaswili Komori. Raziye shilili. Raziye shilili yahe amba kaisenda ukaburini. Wana wahe na watowe warilipve. Wana wahe na watowe warilipve piya. Kamtrende ahlan kenda sahlan. Be rahidjuwa amba alawa, lazima piya rishuke Komori. Izo nde zi kweli wananya. Na uwo ndo usilamu wa kweli. Mana mafundi ya Komori mrongoa amba mtru udjuwa ushiya ziya shilili. Wa alaikum salam Rabi Kasim. Pvapvo kwezi watukufu. Abega sumwambiyani wanyu mwafungwa harumwa ishiba ya nkoki. Mwakomwanili Azali Assoumani ake raisi, tapvo apara aheya izile escalier, agada amrenga na mfungani. Na mbelehe ya mabuku yanyu ha wana wanyu. Na mbelehe ya mabuku ha wana wanyu. Gouverneur Salami, rihwa vote uke gouverneur. Lazima izi mali izo zangihwa. Rangu isuku kusilipvwa. Rangu isuku wangiya ushibani, Azali ahuziliye zi mali. Rimwa vote, ribuzuru ha vote na wawe. Mali zizo lazima piya zangihwa mabuku. Rende raziye shilili ya Azali Assoumani kaisende kaburini. Raiziye rifanye tarehi. Rangaliye neka wani, wedzi wanu wawaniya ulibange watriya una ilifwiti. Amba watsodja wareme mizinga, Assoumani ahifa, raiziye shilili. Pvapvo kwezi wananya watukufu. Pvapvo izo ritsaho rimwambiyeni nde zipvi. Na mpartage direct inu watukufu. Be Comores Actualité yotsi bloqueha. Pvapvo izo ntsaho abega zila gwe pvanu nde zipvi. Wasi karisina deni Wandzuwani na Wangazidja, wala wa Mwali, pvwa wantru Wangazidja watowe zi mali zawo. Waliyo amba wasitowa ha isibabu ye parti Juwa. Pvwa wantru watowa mali zawo ha sibabu ye parti Juwa, Azali Assoumani ende ake raisi. Wakati Azali Assoumani akwenda, uwo teli posho lahe, posho lahe ne mabuhu nde yakolawa. Mori nde négociateur mabuhu. Liposho la Mustadrani Sima, makati Azali Assoumani akwavotwa 2016, katowa riali. Katowa riali. Posho la Mustadrani kalatowa riali. Liposho la ule Airo Dhulkamali, Mpwithimanyo, Dhulkamali mpwithi manyo, ule ya manyo ya pvaruha utuku, ya ishuka ushitandrani. Mshe wahahe irondrowa himregezi yamba triya, regeza ya manyo. Ule mpwithi manyo, Dhulkamali, katowa pitiswa la goroso, wasi, nde ratowe zinguvu za mwili zatru, Vulishiya Lukmani na Fatihu. Abega, wasi ratowa nguvu za mwili zatru, ratowa zinguvu zatru, ratowa zimali zatru, rafanya kula ya ufanya. Na ilibwidzi la Asumani Wazali laja latawala. Leo aja arilipvi. Aja arilipvi, asirilipva ndezi mbovu. Aja arilipvi ndezi mbovu wasi. Vavo kwezi wananya watukufu. Kayakana amdi, na ikatsi nde wa Mungu ya rabzi harwe pari yo vavo. Na ikatsi nde wa Mungu amba ninge harwe pari yo vavo. Yo nde mana kwezi wananya watukufu. Wa mabega kula wakati no mu inviteni mtukufu Swauti ya Komori. Kaisi kamba i parti ini iro parti Juwa kaisina wantru wayi. Be wallahi la adhim. Haribwa ya masiwa ya Komori. Kula mwanadamu alo na roho. Amba ana roho adzwala na bahe na mmahe. Lazima ayelewe amba mtru ula adhulumilwao ule nde umwenyewe ihaki. Haribwa masiwa, haribwa wanadamu mafujari. Ula adhulumilwao. Goodbye. Ula adhulumilwao. Ula adhulumilwao. Ule nde umwenyewe ihaki. Vavo wa mabega, no invite kula mwana mkomori, atsaha ukwezi, amba ya masiwa Komori yani ya kefeti, na awaswili parti Juwa. Na awaswili parti Juwa. Mtru atsahao, na mwangalie nsumbani exemple ya trongo. Nsumbani exemple ya trongo. Muyangalie, matsoni hanyu. Tsimlapvia na mwenye urumba. Na mwangalie rangu parti Juwa. Rangu i parti Juwa idhulumiwa uharibwa voti. Na wao toujours wopvendzana. Wana parti Juwa wopvendzana. Na mtunde hadisi yo nimwambiani oyo. Djeli ile ka parti yangina. Amba kaya ka parti ya malezi. Kaya ka parti ya kweli. Basi ya la udjeli ile ka parti yangina ya Komori. Au ika parti yangina ilio na wana Komori. Yatsoka pvanu kaisi dunia. La udjeli nde ya mabwidzi yani yalio na Azali. Djeli Azali nde akaka harwa, ahila watru harwa yezi. Amba kasi. Na mtsona amba wao ndo wendre mkantra we nyama wahila. Vous allez voir. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Ni mu invite ni wonu mwambie namba parti Juwa kweli ini yani malezi, yani malezi. Kula mtru ayenga we parti ini. Kaisi kamba kapvo wantru wa ipvani. Kula mwanadamu ayenga we parti ini. Uwo katsodjuwa yakamba ana imani ya fikra za intsi ya Komori. Wamna mwambiani. Wa mabega wamna mwambiani. Wamna mwambiani. Mana tsi namwambiani qualité zo. Harwa i parti ini iro parti Juwa, pvwa wengi watolwa mudji. Pvwa wengi watolwa mahazini. Pvwa wengi wabalwa ezi hanyo zao mamtru kasubutu abuwa hanyo yahe. Ba atsotolwa hazini. Pvwa wengi. Yani ini parti ilio amba, iyo nde mana namwambiani amba ini nde ikiswa ya Musa na Firiaona. Ini nde ikiswa ya Musa na Firiaona. Ini nde ikiswa ya Musa na Firiaona nde ndrao pvanu. Malgré izi taabu, izi agression, izi tashaushi ndziro, ziparo e parti ini iro parti Juwa. Na wao toujours parti Juwa ya solide. Kula suku ritsokona vote za, kula suku ritsokona na voti za usawa, au voti za kweli, harwa masiwa Komori. Kapvwasi wantru parti ya siasa ishindo shindao i parti Juwa. Wamna mwambiani watukufu. Harumwa i génération indrendao pvanu. Génération indrendao pvanu. Kula suku. Itsoka wamba pvwa vote za haki Komori. Pvwa voti za kweli Komori. Pvwa voti za demokrasi Komori. Kapvtsodjuwa pvwalawa raisi wa daula amba kalawa harumwa i parti ini iro parti Juwa. Watukufu. Tsimwanyesa ni ze exemple. Tsimwanyesa ni ze exemple. Amba rangu 2016. Ika ilazimu ika 2016. Ika ilazimu kamba mtru airo Fahmi Said Ibrahim nde ake raisi wa daula wa Komori. Wo parti Juwa. 2019. Ika ilazimu ikamba mtru airwao Amada Mahamudu, Maître Mahamudu, nde ake raisi wa daula wa Komori. 2019. 2024. Izo vote ntraru, ika ilazimu kamba raisi wa daula wa masiwa Komori nde mwananyangu unu wa Shifumbuni unu, Docteur Salim. Pvapvo kwezi na iza. Donc watukufu, na wakati ritsodjao, izo namlawe shaka, kapvwasi harumwa masiwa ya Komori, kapvwasi parti ya haki na usawa na kweli, na ika tsi nde parti ya demokrasi, na ika tsi nde parti ini iro parti Juwa. Pvapvo wawe Mkomori, udjo hima uhini parti Juwa ini uidhulumu. Ikamba wawe mtru wa kweli, be kutsodjuwa waka parti Juwa. Mori nde Abdallah Agwa. Pvapvo wana Azali. Na ika kusi harumwa parti Juwa inau, kusiona ha dzitso djema. Pvapvo wana Azali. Parce que yini nde adversaire numéro 1 wa Azali. Ye parti ini iro parti Juwa, nde parti adversaire. Parti numéro 1 ya CRC. Adversaire numéro 1 wa CRC ya madhwalimu, ya wendza libange, ya wendza watriana olifwiti, inde parti numéro 1. Adversaire yawo. Izo nde zikweli. Nkondro yawo pia wasuwana nde ne parti ini. La udjeli kapvwaka Sambi. La udjeli kapvwaka parti Juwa. Izitrongo zinu zilo Komori tsi nde namna zatsoka. Za ya madhwalimu mabwidziani. Wamna mwambiani. Pvapvo izo ntsaho nimwambieni nde zipvi kwezi watukufu. Izo ntsaho nimwambieni. Nilinde be nsimaliza direct pvapvo. Nensilinda mtru pvapvo. Nilinde mara moja. Pvapvo kwezi watukufu. Izo ntsaho nimwambieni. Na umwenyesani nde zini. Mana natria mamlaladje. Wanyu mwako mudjikazao. Wanyu wantru mlo harumwa e CRC wa Ndzuwani. Wanyu mlio harumwa idaula ya Azali. Wa Ndzuwani ma CRC. Pvani zimbovu zini mwamorenda zodwa swa Ndzuwani. Mwamorenda zodwa na nyanyu wa Ndzuwani. Moka na hanyo swafi. Sarkozy. Wamotsaha mwamwangamidze Sambi, au mrangamidze wasi wananyanyu. Nde mkaona izi hanyo, nde mkaona ukaidi, nde mdjuo mrongowa, Salimu hafi ntabwa. Na mumvulishe msaidie pvwako tsaha itournante. Na mumvulshe Msaidie mvura bange, mlevi. Salimu Hafi. Dhulkamali. Dhulkamali Mpisimanyo. Mustadrani mwana alala. Kweli wawe wapveuswa fikia. Wawe kweli wawe utsaha wakotsa umweta mwananyaho. Mana aja waha nyumba Ndzuwani amba kwashinda waifanya. Mwananyaho alawa Farantsa, vapvo iyo de wano nibwereha wa Ndzuwani. Na hikaka rahima rangu vani. Mtru atsashuwa ja tawale Ndzuwani, wo irwa Mustadrani. Abega mwambia ndzo vani, amba uwa aremeta wananyahe, awa alwafanya mauganga watia masera. Wananyahe, baba umoja, hasibabu ya mikarafu. Nkarafu, awazulisa wananyahe. Vapvo wanyu wa Komori, na eka mna tama na Mustadrani, ewe, tsimbwerehani. Na eka Azali alawa vapvo aja buzwa amba nkondro yahe de Mustadrani de lazimu atawale. Maskini wa Ndzuwani. Unu tsumwambia na mbado wananyahe. Na waya wareme dua. Awareme dua, awareme ntrini ya mkarafu, nkarafu, awatia masera. Donc wananya watukufu. Vapvo wantru wani, uhodari wawo pia, uhodari wawo ne zinkalizi zawo, wamotsaha wadhulumu wananya wa Ndzuwani. Be leo, Msaidie wakotsahe tournante, kapvwatsina mumvulshe vani. Leo naruone Mndzuwani alo harumwa yezi Azali, ahime namna ini. Namuono Msaidie namna afanya. Amwambia namba je, mtru atsohima amba sidai tournante. Uwo vapvo wo mkutuzi. Na vapvo wo zuzi namumvulshe zo arongowa. Namumvulshe Msaidie zo arongowa. Wakati ile amba akotsaha wawo, wawo wakotsaha de wawo. Namumvulshe Msaidie. Leo vana asirongowa amba mtru atsahe tournante dje Ndzuwani, Mndzuwani atsahe tournante dje Ndzuwani wo mkutuzi. Basi namumvulshe opvo jana. Namumvulshe. Pvwake mdzima ndasi, harumwa yentsi yahatru inu, yake uriredjeza dingoni, hautia taraddud harumwa amani no usalama mwa yentsi. Yapvo ngaritwaliyao ze mesures mbali na mbali za lazimu zirengwa haraka. Ufungwa haina mndru, quelle que soit qualité yahahe. Udjo tia balbala harumwa mwendo wahe tournante, tsotsi ndo tsoka, kapvatsi unwala iho, yo haki ya haina mdzima ndasi, uono kaye tournante, wala iho, yo haki ya haina mdzima ndasi, uono kaye tournante yo tsi ndjema azambe. Sha ho utriye taraddud wo mwendo wahayo. Enamna wahenda, ye tournante yahenda tadjedje hundre leo. Hama kaulu. Fatsuze pvoza zitrendwa, ngamwambiyeni ukaya, e sirikali idjipanga, ngedjo urenga ze hatuwa za lazimu. Na iyo kayina ura hata mndru itsoka uyontsi, ama mwono nondo hata itsoka uyontsi. Hayina udjo tria taraddud, udzima wahe le twaifa, he namna le twaifa latsungwa lidjendese hapvaha, watsina uziya, bila shaka, ukaya utsuhandza omwendo unu wa nyumeni unu wandjia rangu omwaha 2002, namna iyo. Ha? Mwidja ndapvo ra vote constitution. Sha 2002 ndapvo randisa ze vote za tournante zinu. Hayina mndru utsuhandza ngudjo hamba. Sha inu utria taraddud namna ye tournante yahenda. Yimba biyo, Wakomori na kemakini wadjuwa ukaya ngadjo urenga ze hatuwa za lazimu. Na iyo. Reka haka raisi, reka haka waziri, reka ye mndru bahi. Nane ka hata wo mkontsi, eka mkontsi, amwambo mkontsi wa parti, wadjipanga, uka ngwandzo watrie taraddud, eka nge lazimu ilalusiwe ngedjo lalusiwa. Mbapvi iyo, ngandzo zike mbenufu. Hauka kartsi harumwa mtsezo, iyo nde amani no usalama wahe ntsi, ndo rilo nuwo, bahi amani no usalama wahe ntsi, ngaridjo uhifadhwi, na ngaridjo urumia ze swilaha e sharia sharinika, ili ndrongoo iyo ikaye harumwa entsi yahatru. Ritsione tsena majeshi ya Union Africaine, ya uka ngwadjao pvanu wadje watsine amani. Sisi apvaha ngaridjo tsaha amani, rielewe message yahao, ngaridjo ufanya hena za ufanya, riwashashize ze taabu, waangaliwe ulo taabu, sha hunu ngasina ze furswa za ushinda rifanye ye amani no usalama ukaye harumwa entsi. Hawenu ka Namvulishiye Dhulkamal, Manyo Mfipwi, na Abdu Huseni. Bo mwako mrenga Sambi mwende mwamwangamidze, mwambe inyoha yumrulihe, mudjienyesa na untru baba swafi. Msona mlevi mvura bange unu. Mlevi mvura bange unu. Yini nde wakati ya yezi ya Ikililu. Pvani nde Ikililu Mwali ndaka raisi, unu aka harumwa yezi ya Ikililu, nde akola gwa namna yi. Pvapvo wanyu, mwa harumwa yezi ya Azali, wa Ndzuwani. Kamdjirenga dhwamana mordezini. Kamshindi mwarongowa zinu unazirongowao. Be musa mdhulumu wananyanyu watiti wa Ndzuwani nde mtso mwangamidze. Kamshindi pvwala mtru ahima morde unu. Arongowa mamtru atsotiyo taradudi tournante. Kamshindi Sarkozy. Wawe. Ha? Wawe wakorongowa amba uono ushahidi harumwa ezi banki, Samba Idi, wawe Salimu Hafi, kutumbuwa. Kamshindi mwahima kaltezini, mwahima mwarenge ezi micro za ORTC wadja umorde waye, mwarongowa mamtru atsotiyo taradudi tournante. Kamshindi. Ha? Wallahi la adhwim be kamsina mana. Hayiri ya mwalale mufe. Leo pvanu sidjo hima pvapvo amrisidzeni. Amba mwahika mamsila gwa tournante lipvo djana kako dei kaltezini. Leo asibu zarisidze. Amba wantru watsoke ntsiwo wasidei tournante. Wao wakutuzi. La hawla la quwwata illa billahi la adhwim. Subhanallah. Unu mwana wa Firiauna. Kamsubutu wa Ndzuwani. Mlo harumwa ye daula yini mwafanya mordo wa ipvo aka harumwa ya Ikililu Mwali. Ha? Pvo djana mrisidzani. Mlevi mvura bange una mrisidzani. Leo pvani. Namngalie. Subhanallah. Nangalie bwatswani ari Ali Anushka. Mana unu labda unu asinambia wa mabega amba kushuku wendra usikentsi hunu wasaribia de wanyahu. Namngalie. Wanyahu. Unu tasawar kama unu Mndzuwani au Mngazidja. Ha Maore. Namngalie. Zitwabia zini. Amba wani ike lazimu makoko walio Maore pvanu wendo wamgogore. Mori ntrini wamshukidze ka Mngadja. Wamshukidze ka Mndzuwani wamshukidze. Ike lazimu wantru morde wani. Wallahi la adhwim wadja wakentsi harumwa ntsi zantru. Wadja wakentsi harumwa ntsi zantru. Yo nde mana wasira kubala mamaore Farantsa. Wadja wakentsi harumwa ntsi zantru. Kawastahazao ntsi zendra mbeli. Zitwabia zini halini. Zini ke lazimu, ha? Pvulawe wantru walwa deyo haki za Imaore ini, wendru wamsike pvanu. Wamwandrese tapvire fi nari jahannam. Mana kasaha yahe ntsi yendra mbeli. Ha? Pvapvo lini dhwalimu. Lini dhwalimu. Dhwalimu kalisa he ntsi yahe yendra mbeli. Ha? Wantru morde wani. Wananyinyi walamele. Mkaha pvipvo wakolimwa. Zintsi za wanyo zilimwa. Wa mabega, tsapvani, be ntsi wania, intsi yangu ike fete. Ike fete karitsoshinda radja raka Maore pia. Izo tsi kweli. Yelewa? Karitsoshinda radja raka Maore pia. Izo tsi kweli. Vavo mtru wa ushuka hoho. Yelewa? Donc vavo kwezi nisuhambia. Amba mana owe tsi Maore. Maore kangiha wa nyaho. Maore kaka kaltezo. Wala kusina twabia za shimaore. Mana Maore aelewa amba la udjeli wa Maore, rawa waka pvanu, rawa waka La Réunion, rawa waka Farantsa. La udjeli kawaka wana. Kawaka wana amba i Maore ike libre. I Maore kayatsuka pvanu iliyo pvanu. Izo lezi kweli. Vavo tsi amini amba wawe una twabia za shimaore. Tsisu amini. Yelewa, be wawe swiri. Swiri kamba u mwananyangu Mndzuwani. Au Mngazidja. Yelewa? Ngaliya nsuhanyesa shitru. Abasa pvanu. Na ubulia. Hawenu, karina ubu. Wananyasi,